Bikin minuman sehat dari kayu yuk. Eits, ini bukan kayu biasa. Jadi ini tuh kayu secang, yang manfaatnya bisa mengobati batuk dan anti radang. Kayu secang bisa menghasilkan warna merah alami yang sangat pekat loh. Siapkan es batu, masukkan susu dan air secang. Aku tambahkan perasan jeruk nipis biar makin seger. Warnanya akan berubah seperti ini. Aku pakai madu dari Sweet Honey. Aku pakainya 2 sendok aja, karena ini udah manis banget. Dan gak lupa aku tambahin chia seed. Ini bener-bener seger banget, kalian wajib banget loh cobain resep ini.